Ай, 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 Көзіңе обал жоқ. Көзіңе бар ғой, обал жоқ. Неменеге забор жағалап жүрсің, а? Неменеге мен үшін бомба жасап бірден бүлдіріп жатыр дейсің ба? Енді қарашы, әрек. Сен бүлдірмесең, мынау не мынау? Мынау не мынау? Ойбай! Тауықтарға салған, тауықтарға. Көршілердің тауық кіріп кете береді. Ей, тауықтар бұл турап тұрып тұрса, шешсе айналай, шешсе. Айқайлама деп шешпей қоймайтынбыз. Қазір шешеміз ғой. Міне. Әлеке. Аптешке бар ма? Аптешке? Ой, бұрмай, қарашы. Страховка сұрайды шығарсың. Права, тех паспорт, бәрі бар. Керек па? Қалжындама ше. Ей, міне қалжындама. Барлық серияларын ivi-ден көр.